O gynefin Tony y Coloma y daw rapper gwalchmai, Johnny R. Siw wyt ti'n mynd ati I adeiladu? Ti'n mynd beth yw'r dechreuad a beth wyt ti'n gwau mewn ar ei bennydd? Ie, wel, dechrau efo TR-808 bass kick. A mwyn efo hyn. Mwyn di'r classic. Ie. A wedyn mae'n bosib I programio hwn yn iawn. A ar ôl hwn, bach o percush. A just buildio can I fyny. Wel, mae'n bosib. Ar ôl hynny, os ti'n licio rhyw samples ar can arall. Dwi'n licio lot ar flute sample. Ti'n cymryd yna o record o hyn yna wedyn roed mewn I hwnna? Wel, mae'n posib I samplio peth, ond mae'n posib os ti'n just clywed rhyw flute riff gan y Beatmasters. Mae'n posib I chwarae hwn a programio mewn o sequencer. So, mae'n posib I gael hwn yn iawn hyn. A wedyn. A building hwn fyny dros bass, stabs, deep down. So, ar ôl hynny, da chi'n sgwennu raps a dipyn bach o'n drosto. A mastrio hwnna. Faint o gynulleidfa Gymraeg sydd
i ddawns dyddiau yma? Wel, mae lot well rwan. Mae un o dau bands Gymraeg, a mae posib i cael rhywbeth debyg i'r scene Lloegr. Felly ti wedi bod na scene ddawns Cymraeg neu rhywbeth? Dos, mae'n lot well rwan. Mae un o dau bands yn trio wneud o. A mae pwysig i cael rhywbeth yn Gymraeg i lefel Bomb the Bass, Cool Cats, Beatmasters. A just trwy ffrindiau i yn trio cael rhywbeth rhaid da. Os na rhywbeth, tymod, os na ddimensiwn Cymraeg iddo fe, neu oedden ni yn adlewyrchu rhywbeth sydd wedi dod o America trwy Lloegr a wedyn mae fe'n dod i Gymru. Beth allu ddeo olygu ni fel Cymru? Os na neges ni fel Cymru ynddo fe? Do, mae'n posib i wneud stamp Gymraeg ar peth dawns. Dos am just wneud copio o beth yn wneud yn America. Mae lot o pobl yn Lloegr yn trio wneud o. A trio wneud o mwy natural. Os mae posib. Ti'n meddwl bod ti'n dechrau? Ti'n meddwl bod ti'n dechrau dod at hwnna neu? Do, dwi wedi cael lot o pobl interested go lew yn y scene. A trio cael peth cario ymlaen efo nhw. Cael ryddhau records a tapia. A lot o interest. Ti'n meddwl gei di gydnabyddiaeth tu fas i Gymru neu ti'n meddwl ti'n cael mwy o drwbl i gael cydnabyddiaeth oddi fewn i Gymru? Mae'n job i cael hype yn Gymru, do. Mae'n cael lot mwy o interest yn stwff house, hip-hop. A dwi ddim yn edrych arno ti fel rhywbeth wild ethnic a Chymraeg? Ie, mae'n tipyn bach. Os ti'n siarad am stwff Gymraeg rwan ydi anref yn flaps, bands indie. Mae'n preconception i pobl. A ti cael slagging go lew yn NME o rhywbeth. Ond yn y byd dawns, mae lot mwy o respect. Dych chi weld, os dwi wedi cael tabs allan a cael reviews go lew yn Black Echoes, Blues and Soul. Magazine Soul, mae'n dim condescending o gwbl. Mae'n dall, mae'n sy'n go lew yn Cymru. Mae'n sy'n go lew yn Bristol, Foam Force yn Sheffield. Mae lot mwy o stwff yn... lot mwy o respect o'r sy'n dawns. Does am lot o cerddoriaeth i hogi ifanc yn Gymraeg. Mae sy'n rock yn creu effernol. A mae'n da. Mae sy'n gwerin, mae sy'n canol y ffordd. Does am lot i hogi ifanc. Os ti'n siarad efo nhw, be mae'n prynu ydy Kylie and Jason. Da can hip-hop, da can house. A na fo, os ti'n trio cael rhywbeth da iawn yn Cymraeg, gret.